an a hikkanike en yeeso, yaani an sonnaajo on a hikkike yeeso. Min gorko on miɗo ga, miɗo petu petunno. Min miɗo yoɓa ga luwaas. An a hikkanike en yeeso. Si ɓe lanndike ma ton mbuuɗi ñama kala, lan naɓude. Si ɓe lanndike ma ton fii transport, lan naɓude. Si ɓe lanndike ma ton fii ko yoɓetee, lan ƴettude ka mone cata catanaaɗe ɗa, mi naɓa mi jonne, henndoɗaa fow, régla ton haa fuɗɗoo, piiji ɗin fuɗɗoo avancude. Jooni piiji ɗin fuɗɗike avancude, a anndi jaka ɗoo no rewee, no yaltira ɗoo, ɗoo no rewee, jaka ko nduu suudu ɗoo arantee ñaametee, ko nduu suudu ɗoo arantee conci, ko nduu suudu ɗoo arantee fii ka waaletee, ko ɓee ɗoo noddetee. Piiji ɗin jooni, alhamdulillah, fuɗɗike changude. Hari ko moodi maa to noddataa wadda luwaasi on, jooni, alhamdulillah, fowtini mo ngon senngo ɗon, heɓike woɓɓe goo ƴettanɓe on charge ka waalo. Ɗum ɗo fof ko fii on avance, ko fii on yaaru yeeso. Jooni non e nder o tan ɗo yaha haa jooni, ɓen na ɓe jonnima suudu ka wona. E nder ka wonɗaa ɗon, hawrondira hannde kadi ko yoɓetee kon, ko kamɓe jonnuɓe ma ɓen inni jonnima ɗon, ko kamɓe yoɓata. Hay sa yoɓay ko seeɗa, ma haya yoɓata. E hoɗo ɓe jonna ma ko ñaamo. Oto si noddima, yewta mo haalaaji ɗi tawata jooni a fuɗɗike hollude jooni changement. Watta wiide mo no woodi heure ji goo tawa nodde ɗi. So inni waray o visita ma, o wi'a ma inna assistant ɓe ɓen jaɓata visiteur. Hay so inni yalten kaya, so inna hara mo huli sabu o déclara himo jomba. Est-ce que Porto haccitande maɓɓe noyi ɗum? Porto ko ko moƴƴi kon ɓe añi, kono ko harmi kon hiɓe yiɗi. Porto ɓe s'en fout ɗa jomba, ɗa jombaaka, haaju maɓɓe alaa e ɗum. Hay ɗa waawi addude ɗo portoojo ka suudu ma, inna mo ko mari ma, o jooɗo, o yurnito, o inna honto kaydi mariage. Kono sa inni c'est mon copain, o inna, c'est bien, profitez-vous. Sa inni ko moodi, ah, tu es marié? Ah, je savais pas. Mais sa inni c'est mon copain, ou bien c'est ma copine, o inna profitez-vous. Ɗon o cekata hay huunde, parce que kamɓe koko Allah haɗi kon, ɓe woni contre mum. Jooni non wona ɗon, haa Allah waɗa kaydi heɓo. Jente foti koko woni e waɗde mo woni on e yewtude, parce que si ɗa yewtude, yewtu ko fewndi kon, ko woni waɗde kon. Fii yo jamaa on anndu, fii wonɓe waɗde ɓen yo ɓe hulu Allah. Ɓe waɗaali ɓen yo ɓe annditu wata ɓe waɗu, sabu woɓɓe waɗiino ɗum yeeso maɓɓe. Sabu goɗɗo waɗataa ɗo ko goɗɗo waɗaali haa hannde. An hiɗa jooɗii to, ɓeyngu maa no to. Inna a aray, o inna ma no. Inna ma impossible. Jooni non e nder ɗum ɓiɗɗo heɓo. Inna alhamdulillah, ɓay Allah waɗi ɓeyngu an heɓi kaydi ka won ɗon. Jooni mi yaha mi déclara ɓiɗɗo on. Ɓay no woodi leyɗe goo, sa déclari ɓiɗɗo on anni ko an jeyi, ɓe jonnirte kaydi sabu ɓiɗɗo mo déclaruɗaa on. Jooni non an debbo on, hara waɗiino complot kanko e famille makko on, imma koto makko, imma miñan makko, imma baaben makko, imma bappa makko, imma kaaw makko. Parce que hannde fof no waɗde, si goɗɗo yaha jombindira e neene gooto, mo waawi jombindira e baaben makko fii kaydi. Hannde kaydi hewtanii en ɗo. Ko goonga wonɗen e yewtude. Hara o waɗiino on complot ɗon, o formiino ɗum ɗon, kanko e koto makko mo o iwi reedu wooturu, o yaha, o inna ko moodi am, kaydi signé, ko moodi, o ƴetta innde koto makko nden, o waɗa e kaydi innde ɓiɗɗo makko on, tawa moodi makko anndaa. Si tawii woni hara ko kamɓe fof haldi, moodi makko no anndi, a, min lan mari kaydi. A, jooni koto ɓeyngu an alaa kaydi. Jooni, a, waɗire ni, déclara mo fii neɓa, fii kadi anndi ko fenaande. Fenaande fof no harmi. Kono hawa gorko on jonnaa mo responsabilité, jonnaa mo teddungal, hollaa mo awa ko an woni tigi tigi on kilifa makko on, hay so waɗay, o waɗataa tawata on fottaali, on yewtaali. Kono o inna ma, "Ah, selu on moodi on jofoojo yo wonu to, je m'en fous. Min ko koto an maapini, ma min ko miñan an." Yahon waɗon ɗum ɗon, formon ɗum ɗon haa gayno. Gorko on inna ara déclara boobo, inna mo, "Non, non, ta argaade, min déjà boobo mi déclari mo, mi waɗi e innde koto an, fii no koto an heɓira kaydi." Est-ce que an ko koto ma addu ma ton? Moodi ma adda ma. An a récompensaali moodi ma, awa jontugo mo teddungal, a moodi an, hara miɗo faala ɓay onon ɗon mari kaydi, min kadi mi heɓi koto an heɓaali kaydi, jooni fii Alla mi tori ko mi jeeji on, si o newnanii lan, o déclaré mo fii o kan kadi o heɓu kaydi. Hara jonti moodi ma teddungal. Kono inna moodi ma, "Ah, quitte là-bas, reste là-bas, on s'en fout de toi. Min ko neene goo tan o." Fii yo heɓu kaydi. Jooni waɗa ɗum on suno ko moodi ma heɓi ɗon e ma naɓataa ma aduna e laakhira. Ɗon ko go'o. Jooni kadi, une deuxième fois kadi, waɗira même chose. Ndaara goɗɗo goo, hara on non gasa o yoɓi mbuuɗi ɓay hannde. Woɓɓe men no yiɗi mbuuɗi ɓuri lumbinoowo. Ɓuri lumbinoowo. Woɓɓe men no yiɗi mbuuɗi. Woɓɓe hannde ko ko waɗi Dubai to. Si innaama ko gunndo, hara naa ko wattee ka public, ɓe waɗay woɓɓe ɓe. Parce que mbuuɗi ni ɓen nano, si ɓe waɗi ɗum ɗon, so tawi ko mbuuɗi ɓuri, ɓe yaada ɓe goso, ɓe wuyɓo, gooto reenaaɓe, ɓe jaɓay. Woɓɓe ɓe. Ɓen ta fuu. Parce que e hikkini mbuuɗi yeeso. Ok, deuxième fois on waɗa kadi. No gasa a yoɓi on ɗon mbuuɗi, ma an ronka yoɓinde. Jooni an o gorko ɗo ko quel important wonani moodi ma? Sa hayɓidi e makko ɓiɗɗo, o déclarata ɓiɓɓe ɓe. An hiɗa leydi ka wonɗa, kanko mo to ɗa aɗa déclara. Ko waɗa innde mo faami. Ɗo ko go. Jooni gorko on ara inna no faalede ɓiɓɓe ɓen innano. An inna jooni moodi ma, a jooni tigi tigi on ko mi faala, lan faala ɓay vacances ji ɗin hewti, ko ngaddu ɗo hay ko 600 euros ma 500 euros, mi soodana paykoy koy conci ɓe yaha no yiidiro. Parce que ɗum ɗon mo ɓe no yiɗi, sa innama a haray min lan Espagne, ɓe nganno Belgique, ma ono France, ma ono Hollande, ma oto no to lan faala, paykoy ko hikka ko yar kamon ton vacances, haray no sagande ko yara ko préparé. Min nay awra la welti parce que mi yahi ɓiɓɓe am ɓe. Ƴetta mbuɗɗi jonnaa mo. Ƴetta mbuɗɗi ɗin waɗa e haaju makko, o inna ma, "He, kaari, anndi ko no mi wi'a ma, ittu hakkille ma e ɓen ɓiɓɓe ma." Est-ce que ɗum ɗo no weli? Musiɓɓe julɓe, ɓay en fof ko en julɓe. Mi wolirta fii yo on welto. Hay waɗuɓe ɓen no anndi, kamɓe kadi si ɓe waɗaama ɗum, wallahi on taway wela. Si ko maninkaajo waɗi ɗum ɗo pullo, inna maninka no boni. Si ko soosoojo, innen sooso no boni, kono ko enen fulɓe ɓen ɓuri bonde. Woɓɓe e men. Enen fulɓe ɓen, ko bonuɗen ko, waccuno mi hakke. Leƴƴi luttuɗi ɗin ɗuuɗaa bonirɗi non. Ko enen mi yi'i jombindiroowo e baaben mum. Jombindira e baaben mum, fii yo baaben makko heɓu kaydi. Ko enen. Jombindiroowo e neene gooto mum, ko enen. Jombindiroowo e ɓiɗɗo mum, ko enen. Jombindiroowo e kaaw mum, ko enen. Fii honɗum? Fii kaydi, fii kaydi. Jombindira e neene gooto ma. Jooni, sa ari an ka contrôle ɓen, fii yo ɓe anndu hin oo ɗoo ko ɓeyngu maa ni, ɓen na, "Ah, ko conci nder ndeeji honɗum o ɓorni?" Ko ma annda. Bandiraawo ma, subhanallah. Mo tawata o, o duwaaka yi'ande fus e ma, o duwaaka yi'de fus e ma. Jooni, kono enen ɗum fof, on s'en fout, ko passeport on, ko ɗum ɗon enen hakkille men woni. Passeport on no ɓurani en Allah, passeport on no ɓurani en Nelaaɗo, passeport on no ɓurani en diina l'Islam. Awa ɓee rewɓe wonɓe waɗde ɗum ɗo yo ɓe accu. Wonɓe waɗde sifa ɗum ɗo ɓe. Ƴettooɓe koto mum, ma neene mum, ma baabe mum, ma bappa mum, ma kaaw mum, jombindira ɓen fii kaydi, hara moodi maɓɓe annda ɗum ɗo labaaka, ɗum ɗo ko janfa. Nelaaɗo no maaki, "Man ghashana falaysa minna."